karong karbing pini lam arjan kilalo non kimi alun kanar janamati video album alun ka janamen kilalo EJANGPI LOVER Labangso kanar janamati video album alang litum official video release poni gelo Arni Keme production YouTube channel long lasipni Labangso kanar jana pasal litum Labangso lam arjan nang ton ai lona to tangte a video le start lona EJANGPI LOVER Labangso kanar janong chapa jana tung belai hello kche thangklong chapa jana bang phu bang pitum alang tumen actor Bibhu Teron Apen Labangso kanar janong chapa jana bang pi mate actress amen ke Mirmili Hansepi lapen Prince ronghang alang tum phan Labangso kanar janong alang chapa jana rapet litum chapa jana the iglong po alang litum aphan EJANGPI LOVER Labangso kanar jana phan mohor knep dun editing lapen direction dun abang phumen songsar bongrong lapen Labangso kanar jana phan Keme dun abang phimen bride sangma EJANGPI LOVER Labangso lunjir ong dungtum arju bang 2 kilo mati Labangso alunjir che thangklongan pin lo Labangso lunjir kultung like hello binong timung serlin depi lapen boronson terang lapen Labangso alunjir phan liris ke tok ige bang phomen longbir terang EJANGPI LOVER Labangso lun kanar jana phan dor pe phulong cherapte todon mate producer don abang phomen mongol sing ronghang Naton Labangso kanar jana mate video album nangtum official video lang igi bide natum Arni Keme production YouTube channel sinatum lang lo ilong po natum ani bang litum kar bing lo mate thangklong a video mate actor actress video lang verite natum Hensek channel usan Karbi Non pini lamadang lang sikang ton lo kurang